Okay guys, betemu baru enggau aku. Lalu sehari tu kaum uh, kami deka nganjung buku tek buku tek ye enggau Rosa. Sekolah ye lain, sekolah Rosa pun lain, nadai sama ya. Ye semak tu nadai tu jauh ari rumah. Dalam masa 10 minit lah dah datai ba sekolah nya. Lalu sekolah Rosa lagi lalu ngambi buku tek dulu bayar uh, bedau boleh boleh ambil dulu baru bayar. Okay, aram kita ngagai sekolah ye dulu. Okay, kita baru dah ka datai ba sekolah ye nya SJK uh, Ladang Gresik. Sekolah tu sebenarnya um, agi, agi baru, baru setahun lebih. Tahun lepas buka 2020. Seminggu sebedau PKP sekolah tu buka. Ya, saya ba ditu sempat uh, sekolah seminggu dan nya baru dan nya ulu PKP. Uh, okay, itu simpang ya guys. Simpang sekolah ye. Jadi badan sekolah nada boleh rakam ya lagi kita lagi kita temu baru. Tu ya. Okay, baru dah uh, nganjung buku ye itu kita ngagai uh, sekolah Usha Randu. Jom kita kian. Ah, nya ya. Buku yang di belakang dia. Usha, sekolah Usha uh, jauh lah mimik hari tu. Dalam masa setengah jam lah. Pasar Masai guys. Nadai jauh ari tu sekula Rosa. Nengah jalai shortcut tai nengah ari belakang. Belakang pasar tu atas din sekula Rosa. Tension selit itu. Tun jam di jalai tu guys. Ni guys. Tu guys. Ya, ni ni sekolah guys. Sedap. Ah, atas ni. Sekolah Rosa. Okay guys, jom guys. Ah. Pusing, pusing satu. Kutek. Hmm, ketika ni lagi. Kita cuba. Ah, itu dia guys. Ya, ya guys, kalau rasa Okay. Kita masuk dulu, kita nak boleh rakam. Okay, baru dah uh, ngambil buku Syah, buku tek, tunjuk tunjuk buku tek. Sudah. X tu. X. Kita tanya, kita nak nak tahu. Kurang apa dok? Orang sumbangan. Kurang oh buat sumbangan ikhlas kan. Kan sumbangan ikhlas 2021. Okay, jadi buku tek tu ambil dulu, dah bayar. Udah free buku sekolah. Free kah? Kotak free. Buku tek free, ni ke bayar? Buku sekolah. Oh, buku sekolah. Kurang bayar. Uh, Din, ni sekolah tadi ya? RJK Cina mah. Cina Masai. Dah tahu kita ngagai Tamu. Pasar Tamu, Pasar Borneo. Kita akan ngiga lagi lagi apa? Eh, sayur. Lagi sayur. Lalu ti bisi tindu lah. Ni kat tidur lagi. Lagi keluar lah. Ah, tu tu Ambil- tu sambil ambil tengah. ah tu pun nama tu. Pinjam buku ke apa tu? Hmm. Ah, pinjam buku. Tapi sepihak sepihak sekolah Cina. Kai tengah-tengah sekolah laut. Ah, tu tengah sekolah laut. Tiga buah sekolah situ. Sekolah Cina, Tambi, Melayu. Ujung sekali Cina, tengah Melayu, pun tu Tambi. Ha. Semak je hari pasal Masai guys. Tu dikumbai da pasar masai. Masai Pasir Gudang. Lalu kitai deka ngambi temu lagi. Okey, udah datai ba Pasar Borneo. Tang baka ke nadai buka, sik sik buka ke enda tu nah. Kitai pusing dulu ngabas. Buka depan. Ke nadai. Bisi tapi nadai mayuh Bedau jual. start, bedau start. Bedau start terbuka kot. Bedau? Bedau. Oh, mak. Beh keni lah. Pulai. Kan biasa sida buka tumu. Maya PKP tu. Buka kot lah. Masalah masak. Nah, dah bisi orang. Dah bisi rela ni ibu nya. Ya. Parking. Keko orang jual ke nadai? Bisi. Igi igi ah, bisa orang jual. Ah, nya depannya. Bisi Orang jual lah. Oh, Ah, kau nganti ba kereta aja lah. depan tu. Rela nya kau itu pia. Okay guys. Kita datai sekejap, sekejap. Orang bejual lah dan dan tu mayuh ti baka ti baka hari biasa mayuh orang bejual ditu guys. Cik kena nya tinduh. Ada itu kat aku. Ti bisi kita beli kan. Okey. Aku nanti ditu. Ila ti bisi hari kita shooting gitu guys. Ti ngam maya lepas PKP lah. Ba nyamai. Agi PKP tu pedih amat. Hmm, ida kita mina tiban. Nama enda terbaik tu macam enda bulih aja igi igi sayur. Sik bulih igi sayur? Enchaluk. Enchaluk. Sebelah kinyuh sik. Nadai. Nadai. Nadai lah orang nyuah. Nadai orang. Siti baru sik nyuah. Berapa ya? RM5. Meda. Kalau menua tu ya. Kalau menua tu guys. RM5 sebalang. Nanti tu pedak. Ah, nya ya. Calon miri tu kini. Ah, nadai nemu nama nak tu. Siapa nyual? Ujung. Ujung ya. Nadai lagi saya. Okay guys, kita dah ngari tamu sekejap. Nadai entu utai. Orang jual pan nadai entu mayuh. Kita deka ngiga lawak dulu. Dekai kita deka ngagai Frozen. Ah, dia mayuh lawak lagi guys. Okay, aram teki. Buka. Okay, kita dah datai ba Frozen. Oh, lepas camp dia tau. Angin Ah, bau ngam, van. ngam. Ngam. Van Frozen. Frozen. Ni tu kan? Yes. Hai. Okay. Kini macam tu. Kia. Speed. Oh, ini wang itu ni. Eh, dia bisi. Nanti dia keluar tu. Oh, masuk. Okey. Dah pagi ni. Okey, saya tu aku ngena baju channel Indo Iban ya. Baju tu first time aku ngena sekumbang aku dah meli. Lama tu simpan ja ba jemari. Enda ninga subscribe iya empu channel ditu iya ngena nama Sophia Sarawak channel Indo Iban nadai agi ya. Dah tukar nama channel iya. Dah datai. Ah, tu si pau. Char siu bao. Char siu bao. Mayuh orang tadi. Ha? Okey, orang mayuh. Mayuh. Ya? Ya tak. Nama tu lain ah. Sukses. Dah banyak. Okay guys. Kami ka pulai. Uh, ketemu baru ba lain video. Kita rindu ke uh, video kali tu. Dan uh, subscribe. Kita nak rindu pun subscribe mah. Okay. So like, comment and share. Okay. Bye bye.